Rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 47, kitab Tangga Pelajaran Ibadah, yaitu syarat-syarat berjamaah. Di antara syarat-syarat berjamaah, yang pertama yaitu berniat mengikut imam. Nah, jadi munnya kita sembahyang berjamaah, jangan ditinggal niat mengikut imam. Munnya tertinggal niat mengikut imam, berarti kada beimaman ngarannya. Nah, jadi berniat mengikut imam itu termasuk hukumnya wajib, karena di dalam kategori syarat. Syarat tidak boleh ditinggal. Nah, contohnya kita usalli nih, usalli fardhu subhi rak'ataini mustaqbilal kiblati adaan makmuman. Nah, ada kalau makmuman, kita makmuman lillahi ta'ala. Nah, jadi membuat makmuman itu adalah syarat qudwah, syarat berjamaah. Nah, pertanyaannya sama ini, membuat niat beimaman itu di mana letaknya? Nah, letaknya itu wajib di dalam takbiratul ihram apabila sembahyangnya sembahyang Jumat. Bahkan di dalam kitab itu bukan makmuman aja, imam pun diwajibkan membuat imaman di dalam sembahyang Jumat. Karena Jumat itu, syarat Jumat itu di antaranya berjamaah. Inta 40 orang berjamaah. Jadi imam wajib membuat imaman di dalam Allahu Akbar. Makmum pun wajib membuat makmuman di dalam Allahu Akbar. Nah, jadi sekadar tahu seberataan, kita kan belajar niat sembahyang. Niat sembahyang itu nang wajib tiga. Itu zatiyunnya, qasad, ta'arud, ta'yin. Qasad, sahajaku sembahyang. Ta'arud, menyebut pardunya. Ta'yin, menyambat ngaran sembahyangnya. Usalli fardho zuhri. Nah, usalli namanya qasad. Fardho namanya ta'arud. Zuhur namanya ta'yin. Nah, adapun nang mahadap kiblat ampat rakaat tunai, ya kah, lillahi ta'ala, nang ampat buting tah, ampat tambah tiga, tujuh lah. Jadi tiga nang wajib, ampat yang sunat. Yang ampat itu sunat. Sunat, sunat. Jadi nang wajib tuh tiga aja, qasad, ta'arud, ta'yin. Cuma ini namanya zatiyun. Zatiyun itu dak boleh ditinggal. Adapun niat aridiyun, wajibnya tuh wajib aridi. Wajib aridi itu mendatang. Contohnya dua buting. Satu, qasar. Orang mengqasar pun wajib mengqasar itu niatnya di dalam Allahu Akbar. Cuma kita kan mengqasar itu kan orang musafir. Itu pang jadi aridi tuh. Jadi bertambah tuh, tiga tambah satu, ampat tuh. Sahajaku sembahyang umpama fardu zuhur dua rakaat mengqasar di dalam Allahu Akbar. Mengqasar itu dibuat wajib. Tertinggal mengqasarnya dak sah. Dinta, karena ampat jadi dua kan. Nah, itu namanya wajib aridi namanya, bukan wajib zati. Nang kedua, ya subuh ini niat mengikut imam atau niat jadi imam di dalam sembahyang Jumat. Jadi kita Jumat di dalam Allahu Akbar tuh bertambah satu. Bertambah satu, qasad ta'arud ta'yin. Sahajaku sembahyang fardu Jumat ngikut imam. Nah, ngikut imam tuh dak boleh tertinggal di dalam Allahu Akbar sembahyang Jumat, atau jadi imam dak boleh tertinggal di sembahyang Jumat. Guru, selain Jumat pang, Guru? Selain Jumat, bagi imam itu membuat imaman hukumnya sunat. Munnya kada membuat imaman, imam kada dapat pahala berjamaah. Jadi si imam selain Jumat itu sunat. Adapun makmum tetap wajib. Nang makmuman tuh tetap wajib. Kan syarat berjamaah. Nah, dinta. Satu lah, yang pertama berniat ngikut imam. Di mana andaknya? Di dalam takbiratul ihram. Apalagi sembahyang Jumat. Sebenarnya sembahyang Jumat itu bukan makmuman aja. Si imam pun wajib membuat imaman di dalam sembahyang Jumat. Jadi satu, berniat ngikut imam. Itu satu. Kemudian yang kedua, tiada terkumpul, terkemuka leh. Tiada terkemuka tumit makmum dari tumit imam. Nah, berarti pahamannya yang dipandang tuh tumit. Tumit. Jadi tumit si makmum jangan takamuka pada tumit imam. Dinta. Munnya takamuka si makmum pada imam, itu dak sah berjamaahnya. Dak sah berjamaahnya. Karena ngaran berjamaah itu imam pasti takamuka pada makmum. Kada mau pang makmum takamuka pada imam. Siapa nang diikut? Itu tak. Jadi guru, munnya rata pang, rata tumit imam melawan tumit makmum rata. Di kitab itu munnya rata kada papa. Wala yadurru musawatuhu, kada papa. Lakinnaha makruhatun. Tetapi nang rata tumit imam makmum itu makruh. Berarti munnya makruh kada berpahala. Jadi nang berpahala kayapa? Itu di kitab itu mutaakhiran qalilan, mundur sedikit. Munnya beduduaan lawan imam, laki-laki sama laki-laki. Kayapa guru mundur sedikit? Mundur sedikit itu jar, anu, tumit imam, tumit imam nah. Nah, mundur sedikit daripada anu, jari kakinya makmum tuh nah, tamundur pada tumit imam. Ini umpama batis imam, imam sebelah kiri kalau beduaan nah, imam sebelah kiri, ini tumitnya imam, ini batis makmum, nih batis makmum. Jadi mundur kata-kata, kalau ini namanya sama, munnya sama sembahyangnya soh, cuma makruh. Munnya makmum takamuka pada apa? Imam, sembahyangnya kada soh, munnya kada niat mufaraqah. Nah, kemudian mundur, sunat mundur, mundur, mundur. Nah, seapa mundurnya? Mutaakhiran qalilan, mundurnya itu kaki itu tamundur pada tumit imam. Misal ini nah. Nah, ini batis makmum, ini tumit imam. Nah, mundur sedikit ja. Nah, itu tak. Ibaratnya sajadah tuh barangkali dintu saku nah. Nah, dintu tak. Yang penting kalau sama ini batis masih ketemu batisnya imam lawan batis makmum. Jadi batis makmum itu baundur, kira-kira jariji batis makmum itu taundur pada tuh tumit imam. Mudahan paham insyaallah. Nah, itu laki-laki sama laki-laki. Kalau bebinian itu di belakang imam. Ini laki, bini sembahyang di belakang Nggih, kada batatai kada. Kada batatai nang kaya laki-laki nang baundur sedikit kada, di belakang pang. Itu. Munnya batatai kena kalau aku begerijikan. Besinggulan matang-matang imbah kawin. Nah, jadi mundur, laki-laki mundur. Itu nah. Nah, sama itu. Nah, cuma ulun melihat fenomena di Madinah. Mudahan umrah haji, mudahan ziarah ke makam Nabi kita Muhammad. Jadi di Madinah itu nggih pernah hotel itu di samping kanan, samping kanan arah ke muka. Jadi munnya lambat sembahyang, apalagi sudah urang kamat. Nggih, itu ada di antara orang-orang Arab, nggih, itu sembahyang itu di halaman Masigit Nabawi itu takamuka pada imam. Gitu. Kita nih apik kan, kita nih Syafi'i nih, apik. Jadi tetap aja kami arah ke belakang, arah ke belakang biar agak masbuk. Pintar. Memang ada kaulnya, ada pendapatnya. Ulun lihat di dalam kitab itu adalah pendapat mazhab Imam Malik. Imam Malik membulihakan makmum itu tekemuka pada imam. Cuma Imam Malik tepat ada syarat, ada innya, ada izanya, ada jikanya. Napa syaratnya? Apabila hajat atau darurat. Nah, munnya hajat dengan darurat itu kada jadi masalah. Itu selama kadada hajat, kada darurat, Imam Malik kada boleh jua. Kada boleh jua. Nah, cuma ternyata di Madinah sama itu. Di Madinah. Banyak orang yang takamuka tuh banyak. Takamuka kepada Masjid Nabawi tu. Takamuka pang, situ kiri kanan situ. Nah, itu. Sah guru, mazhab Maliki sah. Kita Syafi'i selama kawa apik, ambil apik. Tetap ja kami bukah bejalan ke belakang biar masbuk, asal tak ke belakang pada imam. Kalau di Makkah kada kawa sama sakali, begini aja di Makkah tak. Di Makkah itu yang maras nang makmum yang di sebelah Ka'bah sana. Imamnya di sini, umpama. Ya Allah, imamnya di sini. Apalagi imamnya ampah taundur sedikit nang mahadap pintu Baitullah itu. Ya kah? Itu teh. Musala Jibril, tempat Jibril sembahyang. Lalu diulah jadi imam di situ. Sembahyang. Nah, ampah ka muka. Yang takamuka pada imam tu pasti ada gitu tak. Nya kan dintu nah, madap Ka'bah berataan. Nah, harus baundur kah? Nah, itu ngarannya darurat jua, hajat jua. Jadi mirip ai Makkah lawan Madinah wayah ini. Wayah ini banyak banget orang umrah. Mudahan kita termasuk umrah jua. Amin ya Allah. Nah, ditelat dua sudah. Jadi kada boleh makmum takamuka pada imam. Itu kada boleh tak takamuka pada imam. Sembahyang hari raya, baurak sajadah takamuka pada imam. Kada usah. Nomor tiga pulang. Yang ketiga, mengetahui makmum akan perpindahan imam, intiqal, rukuk, sujud, ya kah? Anu, rukuk, iktidal, sujud, duduk, sujud. Nah, perpindahan imam itu wajib diketahui oleh makmum. Kayapa guru mengetahui makmum akan perpindahan imam? Dua buting. Satu birru'yah, dua bissima'i. Pertama birru'yah dengan melihat. Dengan melihat. Melihat itu pulang ada dua. Satu, melihat imamnya langsung. Melihat imamnya langsung berarti di saf berapa? Saf satu atau saf dua umpama. Atau melihat sebahagian saf. Ini barangkali orang yang takaluar pada masjid. Nah, dintu urang yang takaluar sembahyang di pelataran masjid, sembahyang di halaman masjid, atau sembahyang teka aspal, teka jalan. Sah lah, sah ai. Kayapa cara mengetahui imam rukuk, sujud, segala macam-macam? Itihi saf, itihi makmum. Munnya urang rukuk berarti di dalam rukuk. Berarti imam rukuk. Nah, jadi itu namanya ru'yah. Ru'yah lil imam atau ru'yah li ba'di shaf. Yang kedua, awis sima'i, atau tahu-tahunya perpindahan imam rukuk sujud itu dengan mendengar. Sekalipun inya kada melihat, cuma inya mendengar. Apa nang didengarnya? Dua buting jua. Satu, suara imam. Dua, suara mubalig. Mubalig tu nang Allahu Akbar jar, nang menyambung suara imam tu mubalig ngarannya. Jadi ada imam, ada. Cuma wahini pakai apa? Pakai mikrofon. Sekalipun kada melihat umpama, nah, dintu. Bahayanya nang sambahyang di luar-luar nang Jumat nang di papelataran rumah urang tu, munnya pajah listrik. Itu selesai gitu teh. Dintu. Kalau nang urang di jalan masih melihat ba'du shaf di muka saurang. Nah, jadi dua syaratnya. Satu, mengetahui makmum akan perpindahan imam dengan melihat. Melihat imam langsung atau melihat sebagian makmum, sebagian shaf. Yang kedua, mendengar, baik mendengar suara imam langsung atau mendengar mubalig. Ada urang nang benyaring menyambung takbirnya si imam. Itu wajib. Oleh karena itu, kada sah berjamaah, kada sah jadi makmum urang itu buta lawan tuli. Urang tu buta lawan tuli, tuli-tulinya. Kada melihat lawan kada mendengar. Itu dah boleh jadi makmum. Dimapanya jadi makmum? Urangnya buta lawan tuli. Urang rukukan dah inya masih badiri. Cuma si buta tuli ini boleh jadi imam. Boleh jadi imam. Yang penting di belakang jangan sama itu nah. Munnya di belakang buta tuli jua, itu ya nang begili ginca gitu. Nah, jadi boleh jadi imam, ndak boleh jadi makmum. Dua buting tu. Munnya urang tu buta aja, cuma mendengar, atau urang itu kada mendengar, cuma melihat, boleh aja beimaman, boleh aja. Inya buta, cuma mendengar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Kawa aja beimaman. Atau urang itu kada mendengar. Ya kah? Kada mendengar, Bang. Tuli, tuli. Cuma inya melihat. Rukuk sujud kan melihat lo. Sah aja beimaman. Yang ndak boleh itu buta lawan tuli. Itu namanya kada tahu perpindahan imam. Tiga sudah. Itu di antara syarat-syarat urang sembahyang. Karena ujar Nabi Muhammad, "Shallu kama raaitumuni usalli." Ai alimtumuni usalli, syarah hadis. Sembahyanglah kamu sebagaimana engkau melihat aku sembahyang. Maksudnya, sebagaimana engkau mengetahui aku sembahyang. Nabi Muhammad kan imam, sahabat itu makmum. Jadi sahabat itu harus mengetahui kayapa Nabi rukuk, sujud, i'tidal. Tahu-tahunya birru'yah, tahu-tahunya bisima'i, dengan melihat, dengan mendengar. Nah, sama itu. Nah, kemudian pulang sambungannya yang keempat. Yang keempat di antara syarat-syarat berjamaah yaitu berkumpul imam dan makmum di satu tempat. Berkumpul imam dan makmum di satu tempat. Apa guru arti berkumpul imam dan makmum di satu tempat? Itu ada empat taswir, ada empat pahaman. Nomor satu, al-ijtima' fil masjidi ma'an, sama takumpul di masjid seberataan, sama ini nih, di masjid. Jadi takumpul di masjid, imamnya di masjid, makmumnya di dalam masjid. Ini namanya terkumpul di dalam masjid seberataan. Nggih, satu. Yang kedua, atau ijtima'nya fi gairil masjid ma'an, di luar masjid kedua-duanya. Umpama contoh sembahyang istisqa, sembahyang minta hujan, ya kah? Lalu sembahyangnya di tangah lapang, di padang pahumaan, umpama contoh. Gitu. Kalau di kampung kami itu di halaman sekolahan, sembahyang istisqa, sembahyang minta hujan di halaman sekolahan. Nah, berarti imamnya di halaman sekolahan atau di pahumaan, makmumnya pun di halaman sekolahan atau di pahumaan. Jadi berarti dua sudah. Itu namanya terkumpul di dalam satu tempat. Yang ketiga, boleh, hukumnya sah. Imamnya di dalam masjid, imamnya dalam masjid. Imamnya dalam masjid. Adapun makmumnya sebahagian, karena masjidnya halus, kada ganal, belum direhab, masjidnya halus, lalu takaluar pada masigit. Apalagi ulun lihat kita Jumat lah, kayaknya di masjid mana aja nang ulun tahu nih lah, Masjid Ahdalnya lah, ya kah, masjid ini, masjid itu, itu hampir-hampir kayaknya masjid kita nih manusianya takaluar. Apalagi dasar baistilah jua di luar badahulu. Sungsung datang ya di luar jua baurak. Itu gin baurak di higa Paman Pintol pulang. Rupanya badasanak lawan Paman Pintol. Urang balum khutbah nyucuk pintol ngitu nah. Jadi munnya sudah tuntut, munnya urang sudah khutbah, nggih, jangan jual beli. Jual belinya sah, cuma haram hukumnya. Urang dengari khutbah, jangan nyucuk pintol, jangan bejual pintol. Itu ta. Anu perlu banget tahu ilmunya gitu tuh nah. Dinta. Kehendak ulun ada patugas bubuhan Satpol PP itulah. Kaina ai saurang jadi bupati ya Allah. Jadi bupati, cari, ayo, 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 mana patugas Satpol PP? Dulu ada Jumat khusyuk, Jumat khusyuk kah Jumat tenang kah ngarannya. Nah, di inang guring mengkhutbah nah tuh khusyuk ngarannya. Dasar asli Jumat khusyuk, Jumat tenang. Nah, itu nah yang bejual-jual nang ngapa-ngapa tuh pintol selain pintol lah. Urang khutbah tuh nah stop. Ini masih ja transaksi bejualan. Haram hukumnya. Ini pekat jua nih, pekat penyakit masyarakat. Barangkali kada mendengar kuliah subuh, kada mengaji, kada badadangar, kada tahu pada itu kada bulih. Sangkaan bulih ja hidup. Jual belinya sah, itu haramnya haram aridi, bukan haram jati. Makan babi haram ari, haram jati. Ya kah? Nah, dinta. Jadi sama itu. Nang fas'au ila zikrillah nih, wazarul bai'. Tinggalkan jual beli. Nah, sama itu. Dua. Jadi imamnya di masjid, jamaahnya di dalam masjid jua, cuma takaluar ada di luar masjid. Boleh, boleh. Itu dihukum satu tempat. Tiga. Yang keempat, atau imamnya di luar masjid. Imamnya takaluar masjid, jamaahnya sebagian di dalam masjid. Nggih, di kampung kita umpama, di kampung kita karena jamaahnya banyak, nggih, ngaran di kampung di hulu sungai itu kan Padang Banyu. Padang Banyu, ngarannya gin hulu sungai. Lain kita di kota. Jadi manusia itu mun hari raya Idul Fitri, Idul Fitri pang nang tabanyak makhluk karena yang jauh-jauh tuh datangan. Gitu ta. Lalu jamaah nih membeludak banyak, ditandar ke belakang masigit, banyu naham lagi. Ka muka kawa halaman. Cuma halaman masigit itu, halaman masigit itu arah kiblat. Jakanya masigitnya anu belakang arah ke jalan kawa betambah makhluk. Jadi kayapa solusinya? Lalu si imamnya bealih ke halaman masjid. Jadi makmum lalu sebahagian di halaman, sebahagian di dalam, boleh. Boleh. Jadi ada empat taswir, satu di dalam masjid seberataan, atau di halaman di luar masjid seberataan, atau imamnya di masjid, sebahagian makmum takaluar, atau imamnya di luar, makmumnya ada sebahagian di dalam masjid. Boleh? Boleh. Itu termasuk terkumpul imam makmum di satu tempat. Nah, itu ta. Nah, nang kada terkumpul itu ada hail, ada dinding, ada penegah. Jadi dangarakan ulun nang hadir, nang hadir nih lah. Jadi kita sembahyang berjamaah di masjid nih. Ada kalau pelataran masjid tuh nah di luar tuh nah. Ada pelataran masjid, ada pelataran masjid, sembahyang di pelataran masjid namanya rahbah. Jadi rahbatul masjid itu minal masjid. Pelataran masjid hukum masjid. Nah, jadi pelataran masjid itu hukum masjid. Berarti munnya ada orang sembahyang, nih imam di sini nih imam, sap 1, sap 2, sap 3. Lalu ada orang sembahyang di luar situ dah. Di luar situ, nggih. Cuma lawangnya ini kada dibuka, nih belawang nah. Pintar jua panitia masjid kita nih lah. Meulahkan lawang itu nah. Karena supaya apiknya lawang itu kawa di apa? Dibuka. Nggih. Seandainya, ini seandainya kada dibuka jua lawang itu dengan catatan pian sembahyang di pelataran masjid, itu sah aja sembahyangnya. Sah aja sembahyangnya. Mengapa gerang? Karena ar-rahbah, rahbatul masjid minal masjid. Cuma yang kada sah, yang kada sah itu harim. Jadi ada rahbah, ada harim. Harimul masjid itu halaman, keandakan sandal yang pian parkir itu nah. Parkir tuh. Nah, munnya mau takamuka pada lawang, nih lawangnya nih, nih, lawang nang masuk tuh. Nang ini betutup. Yang mana-mana sembahyang takamuka pada lawang, lawang nang bebukaan, takamuka inya, nunti imam inya beundur. Itu sembahyangnya kada soh. Adapun yang di pelataran masigit, soh. Ah, guru berarti belain lah, belain. Harimul masjid laisa minal masjid. Halaman masjid bukan hukum masjid. Jadi ada perbedaan rahbah dengan harim. Kalau rahbah pelataran nang batas suci kan betulisan batas suci ya. Jadi sandal jangan naik ke situ. Jadi kata-kata batas suci itu, nah itu hukum masjid. Adapun yang parkir kendaraan, keandakan kita sandal, itu namanya halaman masjid. Jadi ada halaman masjid, ada pelataran masjid. Jadi bebinian nang mana-mana datang bulan, lalu mudik hari raya, singgah ke masjid, cuma pian haid, jangan duduk di pelataran masjid. Karena pelataran masjid hukum masjid. Kalau halamannya kada apa-apa. Nyucuk pintol di situ. Parkir kendaraan mobil di situ. Kada apa-apa. Nah, jadi oleh karena itu, Nah, kada papa ini nih, apa ngarannya, yang sutuh nih, nah, apa ngarannya, loteng, loteng, loteng. Kita nih ke mana tangga loteng kita nih naiknya ke mana? Di luar. Nah, guru bolehlah tangga itu di luar. Catatan boleh, asal tangga itu, turun tangga, naik tangga itu bukan halaman, pelataran masjid. Jangan halaman masjid, pelataran, karena pelatar masjid hukum masjid. Nya ada jua urang tuh maulah tangga ke atas di dalam. Ya kalo, ada jua yang maulah di luar. Cuma munnya di luar itu usahaakan di pelataran supaya inya hukum masjid. Sama itu. Masjid itu kurang berbeda dengan rumah. Masjid itu berbeda dengan majelis, ribat, rubat, berbeda, berbeda. Ulun melihat di Abuya, Abuya Guru Sukri Antasan, mudahan sidin sehat panjang umur, amin. Itu ulun lihat tingkat dua sama ini. Jadi ada tangga di luar. Nah, cuma diulah sidin di sini turun ke bawah. Betangga. Betangga. Nah, itu bagus tuh. Mengapa gerang? Karena kan majelis itu bukan masjid. Apalagi tangganya itu ke jalan. Satu, bukan masjid. Dua, tangganya di luar arah ke jalan, bukan pelataran. Nggih. Jadi diulah sidin tangga di sini. Berarti munnya sembahyang di majelis Abuya Guru Sukri itu berarti urang di atas sah kada beimaman. Sah, karena ada tangga. Tangganya di dalam ada. Nah, cerdas. Seandainya kayak ini kada ada betangga, selesai sudah. Itu ngarannya terpisah antara imam dengan makmum. Mun kada salah di Masjid Al-Karamah itu tangganya di pelataran, pelataran Masjid Al-Karamah, pelatarannya boleh, boleh. Sekali lagi, rahbatul masjid minal masjid. Jadi maulah tangga siapa nang panitia masjid, lalu maulah baluteng, tangganya itu ulahlah ima-ima di dalam, ima-ima di luar, catatan di luarnya pelataran, jangan halaman. Harimul masjid itu bukan masjid. Halaman masjid bukan masjid. Pelataran masjid masjid. Sama itu. Sama itu pang. Dulu di Sekumpul, Jalan Pendidikan, ada murid ulun, inya menyiwa toko. Menyiwa toko. Lalu ulun dipinta sembahyang hajat. Guru Anur, kawakah sembahyang hajat, mahanyari toko? Inggih, jar ulun. Nah, lalu sembahyang hajat. Rupanya inya ini menghalat itu nah, antara tempat inya kamar mandi, WC, inya guring berabah, lawan jujualan inya itu maulah lawang itu, lawang itu arah beundur kiblat. Beundur kiblat. Beundur kiblat tuh kadada papan tulis pang. Jakanya papan tulis, spidol ulun tulisakan. Gitu. Anu aja, ilustrasi nah aja nah, ilustrasi aja. Ilustrasi aja. Anu, kayak apa nih ulun mahayalakan? Ini umpama sama ini. Nah, ini anggaplah bangunan rumah orang, bangunan rumah toko orang tadi, toko. Inta. Kiblatnya arah ke sana. Kiblatnya arah ke situ. Kiblatnya arah ke situ. Tumatis ulun jadi imam di sini. Kan kiblatnya ke situ. Di sini ulun jadi imam. Ini saf. Saf satu, saf dua, saf tiga. Saf ini terbentur di sini ada sekat. Sekat tuh anu, orang maulah kamar. Maulah kamar kan, jadi berabah-rabah kan nyaman di dalam, kada kelihatan orang betutukar tuh. Nah, cuma lawang kamar orang itu posisinya di sini, di belakang makmum, di belakang makmum. Sedangkan di sini saf sudah nah. Nah, ini dibuka lawangnya nang di belakang sini, yang di sini dibuka. Ini otomatis yang sah sembahyang bebinian berjamaah, otomatis pintangan lawang aja dipadu tuh. Adapun mau takamuka apa? Takamuka di sini berarti nunti imam beundur. Nah, di sini namanya hukum anu kada satu tempat. Mengapa gerang beundur nunti imam? Karena inya bukan masjid. Kalau masjid kada jadi masalah jar ulun. Asal di pelataran, bukan di halaman. Nah, oleh karena itu seharusnya pundukan ai pintar-pintar maulah lawang tuh. Seharusnya nang bagus itu maulah lawang itu di sini. Maulah sekat lawangnya. Nah, maulah lawang tuh di sini, pintangan imam. Jadi bebinian yang di dalam sini seberataan kawa beimaman lawan imam. Paham ai kalo? Karena lawang itu ibaratnya beurak sajadah di sini, kawa nunti imam biluk kiri. Ini kada, pintangan imam tertutup, lawangnya di belakang makmum, di sini nah lawangnya. Otomatis saf pintangan takamuka ini kada kawa nunti imam kecuali beundur. Itu nang kada sah. Mudahan paham. Jadi sekali lagi pian lah, umpama pian beisi rumah. Jadi kiblatnya di mana? Seandainya kaina mahayal-hayal sembahyang hajat, imamnya di sini. Kaya apa bebinian itu supaya sah jadi makmum? Kan biasanya bebinian ampah ke padu. Nah, di mana pian posisi pian maandak lawang tuh nah? Usahakan lawang itu munnya kawa sejajar lawan imam. Jadi orang yang di dalam tuh seberataan kawa apa? Sembahyang. Mudahan paham. Insya Allah paham. Nah, sama itu. Nah, kemudian pulang yang kelima pulang. Yang kelima menurut makmum, menurut tuh yang mengikut leh. Menurut makmum akan imam mengerja atau meninggal. Mengerja fi'lan, meninggal tuh tarkan. Sunat yang jahat bersalahan, contoh tasyahud awal. Sembahyang si makmum menuruti imam. Apa nang digawi imam atau ditinggal imam? Nang apa digawi imam, ditinggal imam? Sunat. Yang jahat bersalahan. Yang jahat bersalahan. Contohnya tasyahud awal. Di dalam kitab Fathul Mu'in itu jar, tasyahud awal contohnya dengan anu sujud sajadah, sujud tilawah. Umpama sama ini. Ulun ulah sujud tilawah dulu. Subuh Jumat, hari Jumat, subuhnya kan sujud apa? Sujud sajadah. Allahu Akbar. Allahu Akbar makmum. Fatihah, alif lam sajadah, fahum la yastakbirun, lalu imam sujud sajadah. Allahu Akbar, sujud sajadah. Sakalinya makmum, aku mamai di sini aja mahadang. Aku kulir turun. Nya sunat jua. Inya bukan masalah sunat jua. Kita ini wajib ngikut imam. Innama ju'ilal imam liyu'tamma bihi, di hadis tuh. Hanya saja dijadikan seseorang itu jadi imam supaya untuk diikut. Urang sujud sajadah, Saurang tatap ja badiri, nya sunat jua jar. Bujur ai sujud sajadah sunat, ngikut imamnya tu nang wajib. Ketika urang sujud sajadah kita kada hakun turun, maka sembahyang kita batal munnya kada mufarakah. Paham? Nah, sekalipun sunat. Atau sama ini. Imam kada manggawi, fahum la yastakbirun, kadada sujud-sujud. Rupanya aku di imam sakit parut handak bahira. Rupanya imam ini kada singgah di Angkinang, kada singgah di Binuang. Inta, nah jar makmum, imam ni kada sujud sajadah, aku barang sujud. Turun inya, kada niat mufarakah, batal. Mangapa gerang? Imam kada turun. Saurang turun, itu ngarannya mukhalafah. Bemudil-mudil pada itu fi'lan wa tarkan, manggawi lawan maninggal. Paham? Bapindah di kitab. Di kitab sini contohnya tasyahud awal. Tasyahud awal sunat, betul. Tasyahud akhir wajib. Imam tatinggal, imam kada ingat tasyahud awal, rakaat kedua Allahu Akbar berdiri. Subhanallah. Cuma sudah berdiri. Nya turun batal imam. Karena sudah tagawi rukun. Berdiri, sakalinya makmum. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut. Napa imam ni kada beakal sama sekali, tatinggal nang dalam hati aja pang menggerunum. Nah, dinta lalu digawinya tasyahud awal, kadada niat mufarakah, batal. Batal si makmum tu, batal sembahyangnya. Batal. Nah, cuma di Fathul Muin, I'anah di Fathul Muinnya, di Fathul Muinnya tu jar yang batal-batal itu bakait apabila imam itu kada duduk istirahat. Istimewa jua duduk istirahat tu lah. Duduk istirahat tu nang bangkit tu duduk satumat. Nah, seandainya imam itu bangkit rakaat kedua, kada ingat tasyahud awal, cuma si imam itu maamalakan duduk istirahat nang duduk satumat, lalu naik, ada si makmum beatahiyatul, batasyahud awal, kada niat mufarakah, tatap niat beimaman, sah ja. Mangapa? Karena imam sawat duduk, kan duduknya itu nah, duduknya itu nah, ada muwafaqah. Nah, jadi istimewa jua duduk istirahat itu. Ulun melihat duduk istirahat itu ada dua paidah. Satu, paidahnya supaya orang yang bertasyahud awal, nang bagus tu munnya imam naik, kita napa? Umpat jua naik. Ada haja kena sujud sahwi. Jangan bemudil-mudil. Ya kah? Jangan bemudil. Imam maninggal, maninggal tasyahud awal gara-gara kada ingat. Sakalinya saurang at-tahiyatul tasyahud awal. Rasa ta'alim pada imam nih. Urang munnya sidin naik, naik ja jua. Ada haja sujud sahwi. Cuma untungnya tadi, imam tadi duduk istirahat. Kada batal. Inya beatahiyatul tu kada batal. Seandainya imam langsung naik, kada duduk istirahat, itu batal tu. Munnya kada niat mufarakah. Itu satu du paidahnya. Yang kedua, fungsi duduk istirahat itu fungsinya menampati duduk antara dua sujud. Kita sembahyang sujud pertama. Sembahyang sujud pertama, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la. Cuma rasa sujud kedua. Lalu bangkit, Allahu Akbar. Dalam hati, aku ni sekali lagi sujud. Sekali lagi sujud, iya ai. Hanyar sekali sujud, sekali lagi. Lalu turun. Nah, turun itu duduk dulu hanyar sujud atau langsung sujud? Jawabannya sama ini. Tadi pian naik, duduk istirahatlah. Munnya pian kada duduk istirahat, berarti pian belum duduk antara dua sujud, berarti pian duduk dulu. Imbah duduk hanyar sujud. Seandainya pian duduk istirahat, nang duduk istirahat nang satumat, lalu naik ke atas, berarti pian langsung sujud. Berarti duduk istirahat menampati duduk antara dua. Itu istimewanya tuh. Istimewanya jalsatul istirahat itu dua. Satu, kada maulah batal makmum. Seandainya makmum tasyahud, imam naik, kada batal. Seandainya kada maamalkan duduk, selesai batal. Munnya kada niat mufarakah, batal. Sama ini aja dah, munnya imam kada manggawi, umpat jua kada manggawi. Ulun tadi umrah tadi ditakuni jamaah. Berat jua jadi guru nih lah. Banyak masalah. Masalah fikih. Itu tuh munnya beceramah, munnya tuntung ceramah tuh munnya kawa capati bulik. Karena munnya lambat, guru kawakah betakun jar. Nah, ya am dah. Munnya mau saikung mulai betakun kena dua tiga tak. Nah, gitu tak. Napa pertanyaannya Guru Anor? Kita kan sembahyang di Makkah atau sembahyang di Madinah. Urang di Makkah di Madinah tuh imamnya kada bakunut. Kan Hambali kalo kada bakunut. Umpat betakun guru lah, kita ini kada bakunut kah atau bakunut haja kah? Inggih. Jadi jar ulun, pian apa rajin? Ulun guru bakunut. Nya sawat haja, nya imam lama, lawas jua. Sawat haja guru ai. Cuma guru ulun kada beangkat tangan. Handak beangkat tangan supan kiri kanan. Oh, ternyata ulun lihat di dalam kitab, kunut itu berbeda dengan tasyahud awal. Ya kah? Kunut itu berbeda dengan sujud sajadah. Jadi sama ini, apabila kita taimami Imam Muhammadiyah, kada usah di Makkah aja nah, di Banua aja. Ulun di ceramah di Tambilahan. Jadi bulik dari Tambilahan ke bandara Pekanbaru Riau. Jadi sebelum bandara itu singgah di langgar. Sekalinya ulun tuh tanaiki langgar Muhammadiyah. Cucuk ai imam di langgar tuh nyuruh ulun jadi anu aja, pian imam jar, pian imam, apa dilihatnya besurban-surban nih. Guru nih, ustad nih. Nggih, jar ulun jangan, pian imam, pian kan imam sini. Lalu imam ratib, lalu sidin jadi imam. Ketika sidin jadi imam, lalu sidin kada bakunut. Kan Muhammadiyah. Ulun pang, ulun umpat jua kada bakunut. Ada kawan kita bakunut. Allahumma hdina fiman hadit. Ulun dak bakunut, imam dak bakunut, ulun dak bakunut. Itu tak. Nah, alhamdulillahnya kunut ini berbeda dengan tasyahud awal. Kunut ini berbeda dengan sujud sejadah. Mengapa gerang? Kada jahat, mukhalafah tuh kada jahat. Jadi siapa yang bakunut berarti sah haja. Padahal imam kan meninggal nih, saurang menggawi, berarti sah haja. Karena inya kada jahat. Atau umpama imam bakunut, yang di belakang rupanya Muhammadiyah, inya kada bakunut. Nya sama ini aja, nya kada bakunut nya. Sah lah, sah aja. Jadi Muhammadiyah sah aja beimaman lawan NU, NU sah aja beimaman lawan Muhammadiyah. Nang kada sah tuh betampar NU lawan Muhammadiyah. Nah, itu nang kada sah. Paham ai kalo mandir ulun? Karena perkara kunut berbeda dengan tasyahud awal. Mukhalafah itu kada batal. Mukhalafah kada batal. Imam bakunut Allahumma hdina fiman hadait. Muhammadiyahnya makmum kada bakunut. Soh. Atau kita taumpati Muhammadiyah, inya kada bakunut. Lalu seorang bakunut umpama, soh. Cuma ulun jujur pribadi, dangarakan ulun NU, oh NU, oh Muhammadiyah. Dangarakan ulun sama ini aja. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Kawa kah menjunjung langit? Di situ langit dijunjung. Siapa imam kita, turuti ja. Munnya taimam lawan Muhammadiyah, kita kada bakunut. Apa? Umpat jua kada bakunut. Guru sujud sahwi, kada usah sujud sahwi. Kan imamnya memang kada bakunut. Paham ai kalo? Adalah urang di Makkah basujud sahwi barataan. Dia sujud sahwi kita. Nah, jadi ulih karena sama itu. Nah, oh Muhammadiyah pulang. Muhammadiyah munnya taumpati imam NU, urang bakunut, anu Muhammadiyah ai, angkat tangan, angkat. Angkat tangan. Angkat tangan jua, umpat jua, amin, amin. Jangan nang cagat sama itu. Mantang-mantang saurang Muhammadiyah. Innama ju'ilal imam liyu'tamma bihi. Hanya saja dijadikan imam untuk diikut. Mudahan paham. Insya Allah paham. Nah, sama itu. Itu lagi jalsatul istirahat. Imam kada duduk istirahat. Makmum duduk istirahat. Nah, itu kada apa-apa ngintu. Karena jalsatul istirahat kaya kunut, kada jahat, mukhalafah tu kada jahat. Kada jahat. Kemudian yang keenam, jangan terlambat makmum dari imam dua rakaat piil tanpa uzur. Nah, kita tahan inggan situ, ada berapa lagi? Anam, tujuh, delapan, sembilan. Empat lagi. Nah, kita tahan inggan nomor 6. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Mudahan sihat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salihah. Yang paling penting mudahan mati kita husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jaga sembahyang lima waktu, jangan ada hutang lawan hambanya Allah. Mudahan murah rezeki barataan. Amin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wasi'al karami, ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha karami, ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha karami. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan bauntung dunia akhirat. Amin.